Terima kasih. Geutanyoe rencana wakaf harta, teuntée harta nyang na beuntuk kon péng, tanoh, toko, glé, teuh nyang gét antara meuseujid, dayah, ureuëng fakir miskin, nyoe. Tanoh kuburan. Nyan takalon hal keuadaan di gampông geutanyoe. Tanoh teumpat tanom manyét na mantong. Dayah pih takalon ka meumada bangunan nyang hana soe tangani, aneuëk yatim, fakir, miskin, gét keunan. Oh, meunyoe aneuëk yatim, fakir, miskin, cit na ureuëng wakaf tanoh ka lheueh na awai, nyang hana wakaf keu dayah, nyan gét keu dayah. Meunan lah kira-kira. Teuh nyang leubeh peunteng di teumpat maséng-maséng. Keunan teurarah. Bék tanoh wakaf meuseujid ka sigunca pih jih, keunan lom tajok. Aneuëk yatim deuk-deuk droe. Dayah meunan cit. Ureuëng jak beuet ka ramé, teumpat duek hana. Jadi, tergantung sikon di teumpat maséng-maséng, teuh nyang sangat membutuhkan keunan leubeh gét tawakaf harta geutanyoe. Demikian.